Als Chrëschten op deene verschiddene Kontinenter vun der Welt liewe mer ganz verschidde Realitéiten. Op Weltmissiounssonndeg gëtt eis konkret bewosst, dass mer als Kierch vu Jesus Christus zesummegehéieren an dass mer ee fir deen anere Verantwortung droen. Um Weltmissiounssonndeg, all Joer den drëtte Sonndeg am Oktober, weise mer, dass mer eis eiser missionarescher Beruffung bewosst sinn, déi vu Christus kënnt, dee seet, Gitt eraus an d'ganz Welt a verkënnegt d'Evangelium alle Geschëpfer. De Weltmissiounssonndeg ass déi gréisste Solidaritéitsaktioun vun der kathoulescher Kierch weltwäit. Eis Solidaritéit mat de Chrëschten op deenen anere Kontinenter weist sech op der enger Säit am Gebiet fir des Chrëschten, besonnesch fir déi, déi hire Glawen net esou offen an esou fräi kënne liewen, wéi mär hei an Europa. Op der anerer Säit weist sech eis Solidaritéit awer och am konkreten, materiellen Deelen. All Chrëschten uechter d'ganz Welt leeën dat, wat se kënnen, zesummen, fir dass kënnen pastoral Projete realiséiert ginn, wéi Schoulen, Centres d'accueil, Centres de formation, Seminairen an esou weider. Bei dëser Solidaritéitsaktioun si mär net nëmmen déi, déi ginn, mee vrun allem si mir och déi, déi empfänken. D'Dynamik an d'Freed vun de Chrëschten an de jonke Kierchen uechter d'Welt kënnen och eise Glawen erëm nei animéieren, eis erëm nei encouragéieren, deem Gott ze vertrauen, deen de Mënschen Hoffnung an Zukunft schenkt. Hire Glawen encouragéiert eis, dem Herrgott erëm eng zentral Plaz an eisem Liewen an Zesummeliewen ze ginn, fir sou mat Hoffnung an Zouversiicht an d'Zukunft ze goen. Je m'appelle Père Jude Coulas, je suis rédemptoriste, justement je suis un missionnaire. Alors la prière c'est important parce que tout part de la personne de Jésus-Christ. Pour moi c'est d'être missionnaire aujourd'hui, il faut écouter nos frères et sœurs qui ont besoin d'être écoutés. Jésus il vient, il envoie ses disciples justement il choisit ses disciples pour être avec lui et envoyer dans le monde entier pour apporter la bonne nouvelle. La bonne nouvelle, Dieu nous aime infiniment. Alors il y en a qui partent, qui sont partis déjà il y a des années, des siècles, ils sont partis dans les pays lointains, comme Asie, en Afrique, ou Amérique du Sud, pour annoncer la bonne nouvelle pour les pauvres, pour les, pour les abandonnés. La mission qu'on a besoin aussi en Europe, justement pour réévangéliser, non pas seulement matériellement, surtout spirituellement. Ech sinn d'Sarah, ech sinn aus Portugal. Ech sinn hei an der Diözees zu Lëtzebuerg als Chrëscht engagéiert. Fir mech Chrëscht sinn ass no kënnen ze sinn bei de Leit. Andeems ech no sinn bei de Leit, hunn ech d'Méiglechkeet mäi Glawen ze liewen an kënnen ze vermëttelen. Ech sinn net nëmmen hei zu Lëtzebuerg engagéiert als Chrëscht, mee ech sinn awer och an Haiti engagéiert. An wéi ech do d'Kierch erliewen, ass fir mech ëmmer eng ganz grouss Freed an dat beräichert mäi Glawen, well ech do d'Méiglechkeet hunn, mat deenen de Glawen ze deelen, dee vill méi lieweg ass, wéi mer hei am Land liewen, well d'Leit sech do einfach Net genéieren ze soen dat se Chrëscht sinn an si liewen hire Glawen. Ech muss net an Haiti goen fir Missionnaire ze sinn. Ech sinn einfach Missionnaire do grad wou ech sinn an deem Moment wou ech mat deene Leit mech begéinen. Moien, ech sinn de Vincent, ech sinn 16 Joer al. Ech war mat a Brasilen lo dëst Joer am Juli do op d'GMG. Mir waren déi éischt Woch zu Campo Limpo logéiert, dat war Semaine Missionnaire. Do hu mer vill Erfahrunge konnte sammelen an och d'Kultur vun de Leit an och eben wéi d'Leit an der Kierch hir Kierch feieren. Mir huet dat immens vill Freed bereet, well si ganz mat vill méi Freed wéi bei eis hir Mass feieren. Déi zweet Woch, dat war a Rio de Janeiro mat 3,2 Millioune Jugendlechen. An do konnte mer och immens vill Frëndschafte schléissen. Iwwerall wou mer higaange sinn, hunn d'Leit dech ugeschwat. Iwwerall goufs de gefrot, wouhier s de koums. An dat war einfach immens flott. Ech si mat där Erfarung heemgaang, dat ech soll mat deem zefridde sinn, wat ech hunn. An dat wëll ech och. de Leit hei a Lëtzebuerg weiderdeelen, och méi eng enk Gemeinschaft an der Kierch ze bilden. Als Direkter vu Missio Lëtzebuerg soen ech Iech e groussen häerzleche Merci, dass mer kënnen op Är tatkräfteg Ënnerstëtzung zielen. Ech lueden Iech an, do wou Der lieft, Missionar ze sinn, well mir alleguerten si beruff, Zeien a Verkënneger vun der frouer Botschaft ze sinn. Dans la foi.